Diolch yn fawr iawn i ti, Elin, a diolch yn fawr am y gwahoddiad. Wel, wrth baratoi am heno, bu sy'n pori unwaith eto yn erthygl Geiriadur Wiliems, Thomas Wiliems y Geiriadur, a gyhoeddodd yn Studio Celtica yn 1982. Un o'r blockbusters o erthyglau a sgrifennodd yr Athro Ceirwyn sy'n llawn i'r ymylon o wybodaeth, a lle mae mwy o droednodiadau ar y ddalen nag o destun yn aml iawn. Mae wedi bod yn braf treulio amser yn ei gwmni unwaith eto. Bu ef a'r Athro Geraint Griffith mor gefnogol i Peredur Lynch, Nerys Ann Jones a finna, wrth i ni gychwyn yn gyrfa yma yn y ganolfan, 20 mlynedd yn ôl, a gobeithio y byddai'r ddau ohonynt yn fodlon gyda'r darlith heno, yn syni rwy'n siŵr efo'r pwnc. Wel, rhwng pedwerydd y fai 1654 ac yr ail o Hydref 1617, a cyntaf o ddeiti 30 oed, ysgrifennodd yr ysgolhaig y meddyg a'r cyn-offeiriad Thomas Williams o Drefryw yn Nyffryn Conwy, eiriadur Lladin Cymraeg anferth. Rydym yn ffodus iawn fod ei gopi gwreiddiol ef wedi goroesi. Y cyfan wedi ei gofnodi yn ei lawysgrifen fan, braidd yn fler ar brydiau, ac wedi osod mewn 2 golofn ar oddeutu 1,500 o dudalennau. Fe'i rhwymwyd yn 3 llyfr, sef bellach llawysgrif 228, cyfrolau 1, 2 a 3, yng nghasgliad Peniarth Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Casgliad allweddol bwysig i ni fel Cymru, ac un ag ynhwyswyd yng nghofrestr Cof y Byd UNESCO yn 2010. Mi weld sy'n mae teclyn nhw'n gweithio. Y teitl a roddodd Thomas Williams ar ddalen gyntaf y Geiriadur yw Trysawr yr iaith Ladin a'r Gymraeg, neu'r geiriadur cyfoethocaf a helaethaf o'r wir ddilediaeth Britanaeg, sef heniaeth a chyfrediniaeth Ynys Brydain, a'r Ladin yn cyfateb pob gair. Wedi dechrau ysgrifennu 4 Fai 1654. Yn sicr, mae'n eiriadur cyfoethog a helaeth, ceiryddo'n agos i 40,000 o gofnodion geiriadurol, neu entries chwedl y Sais. Dwi wedi mynd ymlaen? Do. Y teitl ar ôl Thomas Williams ar ddalen gyntaf y geiriadur yw Trysawr yr iaith Ladin a'r Gymraeg, neu'r geiriadur, yn ei ragymadrodd a ysgrifennodd yn 1618, ar ôl cwblhau'r geiriadur, dywed Thomas Williams iddo dreiddio 10 mlynedd ar 20 yn pentyrru casglfa ddirfawr o eiriau henion a newyddion mwyn cyfansoddi ei eiriadur. Y geiriau henion yma yw'r eirfa Gymraeg gyfarwydd draddodiadol, fel ei ceid yn llenyddiaeth Gymraeg y llawysgrifa, a hefyd fel ei ceid yn iaith bob dydd Cymru Cymraeg, cyffredin yr oes a'r drothwyr ail ganrif ar 15. Dyma'r wir ddilediaeth Britanaeg y cyfeirydd ati'n y teitl. Y Gymraeg bir, y credid ei bod yn disgyn yn uniongyrchol o'r famiaeth Brythoneg, cyffrediniaeth neu iaith gyffredin Ynys Brydain ar 11. Ar y llaw arall mae'r geiriadur hefyd yn cynnwys geiriau newyddion, sef geiriau wedi ei benthyg yn lle diweddar o'r Lladin, Saesneg ac weithio'r Ffrangeg. Geiriau anghyfarwydd ar y cyfan i Gymru'r oes, ond angenreidiol mwyn sicrhau bod geirfa'r iaith yn ymestyn i allu trafod disg newydd cyfnod y dadeni, yn ogystal â gwasanaethu Cymru ym myd busnes, marchnata a'r gyfraith. Wel, mae'n debygol iawn fod canran go dda o'r geiriau hyn yn rhai a luniodd Thomas Williams ei hun, gan gynnwys y gair geiriadur. Fel yr awgrymir gan y ffaith, mae ei ddefnydd ef yma yw'r cofnod cynharaf sydd gennym yng Geiriadur Prifysgol Cymru. Wel, am y tro cyntaf, cawn yn ei eiriadur gipolwg cynhwysfawr o hyd a lled yr iaith Gymraeg ar un pwynt mewn amser. Y Gymraeg hanesyddol, fel ei ceid mewn hendystiau canoloesol, y Gymraeg gyfoes yn ei hamrywiolweddau yn iaith safonol, lenyddol, dafodieithol neu iaith lafar,
ac yna'r Gymraeg newydd addas i drafod gwybodaeth a dysgeidiaeth newydd a pharod i wynebu twf yn y dyfodol. Roedd ei weledigaeth yn gwbl arloesol a chyffroes yn ei ddydd, a trwy ei waith ef a'i ragflaenydd Williams Aylesbury ac eraill, roedd y Gymraeg ar flaen y gad o safbwynt geiriadura mewn iaith brodorol. Petai Thomas Williams wedi dilyn ei gynllun gwreiddiol i gynhyrchu geiriadur Cymraeg i Gymraeg, byddai wedi rhagflaenu Samuel Johnson a'i Dictionary of the English Language gan ganrif a hanner, sef y geiriadur cynhwysfawr cyntaf Saesneg a gyhoeddwyd yn 1755. O geiriadur Thomas Williams a osododd y sylfaeni ar gyfer geiriadura o ddifri yn y Gymraeg, ac mae'n rhagflaenydd amlwg i eiriadur Prifysgol Cymru, geiriadur sydd hefyd yn cynnig arolwg cynhwysfawr o'r iaith Gymraeg hanesyddol a'r iaith gyfoes, yn ogystal â chynnig arweiniad o ran defnydd geiriau newydd, llai cyfarwydd ar gyfer gallu trafod rhychwant eang o bynciau ym myd addysg, ysgolheictod a byd gwaith. Yr un yw'r weledigaeth. Mae'r llunio geiriadur cynhwysfawr a raddfa mor fawr yn sicr yn ymgymeriad mawr ac yn enwedig i un dyn. Mae wastad rhyw argyhoeddiad neu genhadaeth sy'n symbylu'r geiriadurwr i ymgymryd â thasg mor anferth neu luddedig boen o'r fath a defnyddio gair Thomas Williams ei hun wrth iddo edrych yn ôl ar ei waith yn fuan ar ôl iddo orffen. Ac mwyn ceisio deall yr hyn a'i symbylodd ef, sut yr aeth ati, mae'n werth oedi ychydig bach gyda'r rhagymadrodd. Bu wrthi, fel y gwelsom, yn casglu deunydd ar gyfer y geiriadur ers mwy na 10 mlynedd ar hugain. Ac esbonio ymhellach iddo dreulio 4 mlynedd yn ysgrifennu'r geiriadur heb na thor na thrai, gan ddioddef salwch o bob math a chyfnodau o iselder ysbryd, os dyna sut dylid dehongli cystadliw wyneb oddi fewn. At hynny dioddefodd hefyd golled incwm o'i alwedigaeth fel meddyg, gan iddo fethu ymweld â chleifion a'i trin. Wel, da'n gwbl amlwg, mae'r swmbl yn ei gnawd ef, sef yr hyn a'i gyrau ymlaen, oedd gwir gariad at yr iaith Gymraeg, ei threftadaeth lenyddol a diwylliannol, a'i awydd angerddol i sicrhau bod y Gymraeg yn tyfu ac yn ymestyn, ac yn ffynnu mewn byd a oedd yn prysur newid. Mae'r gwaith yn perthyn gorff ac enaid i'r dadeni, fel y dywedodd yr Athro Gruffydd Aled Williams, wrth drafod lle blaenllaw Dyffryn Conwy yn y dadeni yma yng Nghymru. Mae hefyd yn waith sy'n drwm dan ddylanwad cenhadaeth Williams Aylesbury, yr ysgolhaig a oedd genhedlaeth go dda yn hun a Thomas Williams, ac yn byw jyst dros yr afon o Drefryw yn y Plas Isaf yn Llanrwst. Roedd Aylesbury yn ysgolhaig athrolithgar a dysgedig iawn, ac yn un a danwyd yng ngeiriau'r Athro Williams eto, ac awydd ysol i ddwyn bendithion y ddisg a'r grefydd newydd i wlad a'i bobl ei hun, a hynny yn ei hiaith ei hunain. Apeliodd Aylesbury ar ei gyd Gymru i feithrin mamiaeth fel iaith disg ac i estyn ei geirfa fel ei bod yn llestr addas ar gyfer disg o bob math. Wel, gallwn dybio bod rhai geiriau newydd wedi derbyn anghyferadwyaeth bryd hynny fel y gwna rhai geiriau a bathiadau newydd heddiw, a hynny am yr rheswm ei bod yn swnio'n ddiarth neu'n hyll, ac nid fel geiriau Cymraeg dilys. Roedd Williams Aylesbury, fel Thomas Williams, yn tain gwbl gyfarwydd ar feirniadaeth hon, ac wedi hen ddiflasu arni. Ac wrth gyfarch ei gyd Gymru yn rhagymadrodd oll synwyr pen Nghymro ynghyd, meddai Aylesbury i bob pwrpas, os ydych chi'n meddwl fod yr iaith yr ydych yn ei siarad yn eich bywyd bob dydd yn ddigonol ar gyfer trafod disg, yna rydych chi'n twyllo'ch hunain. Ac ychwanegodd gyda thinc o anobaith y gallwn ni'na uniaethu'n llwyr â hi heddiw. Cymerwch hyn yn lle rhybydd gen y fi.
Oni da chybwch chi a chyweirio a pherffeithio'r iaith cyn darfod am y to y sydd heddiw, yna y bydd rhy hwyr y gwaith wedi. Wel, y cenedlaetholdeb ieithyddol hwn a wyth wrth braidd holl weithgaredd Salisbury a Thomas Williams yntau yn nodweddiadol, yn nodwedd gyffredin ar draws gwledydd Ewrop, yn enwedig yn ail hanner yr 19th. Wrth i ysgolheigion ddadlau achos dros ddefnyddio eu ieithoedd brodorol hwy hunain fel cyfryngau disg yn hytrach na'r iaith Ladin. Enghraifft cyhoeddodd Richard Carew o Anthony yng Nghernyw, draethawd dan y teitl Epistle on the Excellency of the English Tongue, yn gwneud achos gref dros o blaid defnyddio'r Saesneg yn lle'r Lladin fel iaith disg. Cyhoeddiad oedd yn drwm dan ddylanwad Presalons du Langage François gan Henri Etienne 1579 a wnaeth achos cyffelib dros defnyddio'r iaith Ffrangeg. Gwyddom fod Richard Carew a Thomas Williams yn gyfeillion. Mae'r ddau ohonynt yn tystio'n annibynnol i hynny, ac mor ddiarffor yr ymddengys Dyffryn Conwy ar fap, mae'n gwbl amlwg fod Thomas Williams drwy gysylltiadau atre, drwy William Salisbury ac eraill, a'i gysylltiadau tu hwnt, wedi teimlo cyffro a berw'r cenedlaetholdeb ieithyddol hwn ym Mary esgyrn. Gallwn fod yn reit sicr mai dyma'r hyn a'i hysbrydolodd ac a'i cynhaliodd drwy 1,500 o dudalennau o'i eiriadur. Felly, pwy oedd Thomas Williams? Dysgwn ganddo iddo gael ei eni o ddeiti 1545 yn arddau'r Mynaich, sef yr ardal fynyddig uwchben Dolgarog a Threfryw yn Nyffryn Conwy. Roedd ei dad, William ap Thomas, yn gyflogau ac yn denant i stad Gwydr, ac roedd ei fam Catrin yn ferch anghyfreithlon i fyredydd ap ifan ap Robert, sefydlydd cyntaf teulu Wyn yng Ngwydr. Wel, yn ei astudiaeth o dwf teulu Wyn yn yr 19th a'r ganrif ddilynol, dangosodd y diweddar John Gwynfor Jones pa mor greiddiol bwysig oedd addysg dda y marn y teulu, yn enwedig o ganol yr 19th a'r 15th ymlaen. Cynhelid ysgol yng Ngwydr ar gyfer meibion y teulu a'r tenantiaid, a phrif nod y buddsoddiad hwn mewn addysg oedd cynhyrchu etifeddion a fyddai'n abl i lenwi swyddi cyhoeddus dylanwadol, fel y gwnaeth sawl un ohonynt. Addysg glasurol fyddai honno'n bennaf, Lladin yn benodol, a Lladin fyddai iaith y gwersi hefyd tua chanol yr 19th. At hynny, rhoddi pwys ar y gallu i gyfathrebu'n dda, ar lafar ac ar ysgrifenedig, a hyfedredd yn Saesneg. Ac yn ôl yr Athro Griffith Aled Williams, y pwysigrwydd hwn a roddid i addysg da a mynd bennaf cyfrifol am ddatblygiad Gwydr yn un o brif ganolfannau'r dadeni yma yng Nghymru. Ac mae'n debygol iawn mai yno y cafodd Thomas Williams ei addysg gynnar, o bosib yn rhannu'r un stafell ddosbarth a William Morgan, cyfieithydd y Beibl, a anwyd tua'r 1 flwyddyn, roedd ei dad yntain denant i'r stad. Wel, yr unig ffaith sicr a wyddom am addysg Thomas Williams yw iddo dreulio amser ym Mhrifysgol Rhydychen. O dan y gair calena yn ei eiriadur, cyfeirio at Rhydychen, dinastref y dysgeidiaeth, lle bu minnau gynt yn ŵr ifanc yn yngwanegu neu chwanegu fy nisg am gwybodaeth. Nid oes tystiolaeth iddo raddio oddi yna, ac ni wyddom y chwaith i ba goleg yr aeth. Wel, mae'n debygol mai fel pabydd y gadawodd Thomas Williams Dyffryn Conwy am Rhydychen tua canol y 1560au. Ond fel sawl un arall, gan gynnwys William Salisbury ei hun, fel protestant y dychwelodd adre, ac erbyn 1573, os nad ynghynt, roedd wedi ymsefydlu'n gyrad yn Rhefryw, sy'n esbonio'r teitl Sir a roddir o flaen ei enw weithiau. Wel, yn y cyfnod hwn, yn llawn brwdfrydedd am faterion ieithyddol, gall yn dybio i ddyfynnu sgwrs a'i gymydog a'i arwr ar y pryd, William Salisbury,
ac naill ai datgelu wrtho ei awydd i lunio geiriadur Cymraeg neu dderbyn y syniad hwnnw ganddo. Salisbury, wrth gwrs, oedd y person amlwg i ymgynghori ag ef ar faterion o'r fath, ac yntau wedi cyhoeddi ei eiriadur yntau yn 1547, y geiriadur Cymraeg cyntaf, a symbolodd nifer o Gymru i ymgymryd â gwaith geiriadurol yn ail hanner y ganrif. Geiriadur Cymraeg Saesneg oedd geiriadur Salisbury, the first freestanding book-length dictionary of English and another vernacular yn ôl yr hanesydd geiriadur yn y Saesneg, yr Athro John Considine. Roedd geiriadur Salisbury yn eiriadur cymharol syml, fel y gwelwch, a'r gair Cymraeg fel arfer yn cael ei ddilyn gan un gair neu ymadrodd cyfystyr yn Saesneg, a'r geiriau ar y cyfan wedi ei tynnu o'r iaith gyfoes. Ei nod oedd ehangu geirfa Saesneg Cymru-Cymraeg. Ar y naill llaw i'w helpu i lwyddo mewn byd lle roedd yr iaith Saesneg yn prysur ennill ei thir, y mywyd swyddogol ac economaidd y wlad, ac ar y llaw arall, mwyn i Gymru Cymraeg allu darllen y nifer cynyddol o lyfrau Saesneg dyneidiol a Phrotestanaidd oedd yn cael eu hargraffu erbyn hynny yn y gweisg. Wel, mae'n debygol mae cyngor Salisbury i'r Thomas Wiliems ifanc oedd cynhyrchu geiriadur cynhwysfawr Cymraeg i Gymraeg, gan ddilyn patrwm y geirfau barddol brodorol. Mae'n bosib iawn fod Salisbury ei hun wedi bwriadu llunio geiriadur o'r fath. Ac mae dyna pam y gwnaethai yn y gorffennol gopi iddo'i hun o eirfa barddol yn llaw William Llun, un tebyg i hwn, ac yn hwysau eiriau anghyfarwydd wedi ei tynnu o hen destunau, cyfystyron mewn Cymraeg cyfoes a dyfyniad yn enghreiffio'r gair yn ei gyd-destun, gan amlaf o farddoniaeth, ond hefyd o'r diarhebion, fel yn achos yr ail air ar y chwith yma, difenwi ar y top. A ddilynir gan ei ystyr yn yr ail golofn, diastyru, ac yna gan ddyfyniad enghreifftiol enwyr difenwyr ei blant, a'r ffynhonell dihareb yw. Wrth lunio ei gopi, ychwanegodd Salisbury lawer o wybodaeth diddorol am ffurfiau tafodieithol ac ambell darddiad, a rhoddodd fenthyg y copi hwnnw i Thomas Williams, a'i copiodd i gyd erbyn Chwefror 1574. Bod copi gwreiddiol Salisbury wedi ei golli, mae copi Thomas Williams wedi goroesi, sef bellach Caerdydd llawysgrif 4.330, gynt Hafod 26. Hon yw'r llawysgrif gynharaf y gellir ei dyddio yn llaw Thomas Williams, a go bryn mae cyd-digwyddiad yw'r ffaith fod dyddiad i chwblhau, sef 1574, bron yn union 10 mlynedd ar hugain cyn iddo gychwyn ysgrifennu ei eiriadur y mis Mai 1654, a nodi yn yr ymadrodd i fod wedi bod yn casglu deunydd ers mwy na 10 mlynedd ar hugain. Mentraf ei fod yn ystyried y gwaith hwn yn copio llawysgrif Salisbury fel man cychwyn ei yrfa eiriadurol. At hynny gallwn dybio mae casglu tystiolaeth ar gyfer ei eiriadur oedd y cymhelliad cychwynnol i'w waith mawr, yn copio testunau canloesol ac ati, a'r rheswm pam y copiodd y fath amrywiaeth o destunau, barddoniaeth, cyfraith Hywel, testunau meddygol, bucheddau'r saint ac ati. Wel, mae'r ddalen hon yn ddiddorol. Yn 1574, roedd yn amlwg yn dal i fod yn offeiriad Protestanaidd, ond cyn hir, wyddwn ni ddim pryd yn union, byddai'n troi nôl at yr hen ffydd, yn rhoi gorau i'w waith fel offeiriad ac yn mynd yn feddyg neu'n ffisigwr. Mae'n amlwg, fel fe gwelwch ar waelod y ddalen hon, yn croesi allan y gair offeiriad ac yn ychwanegu'r gair ffisigwr yn ei le. A mae'n amlwg hefyd i ddodori ei gyfeillgarwch a Salisbury, ac mae wedi croesi allan braidd yn ffyrnig bob un cyfeiriad at Salisbury yn y llawysgrif hon, fel y gwelir yma.
yn lle rhyw linell bach daclus. Wel, mae llawysgrif Caerdydd 4.330 yn llawysgrif dal a chil, a chopiodd Thomas Wiliems rhyw 4 neu 5 cofnod o gopi Salisbury ar bob ddalen, gan adael digon o le gwyn rhyngthyn nhw ac ar ymylon y ddalen i fedru ychwanegu rhagor o ddeunydd fel y deiau ar ei draws, yn ddyfyniadau ac yn eiriau newydd. Ar y 2 ddalen ar y chwith, rydw i wedi gosod sêr bach coch ar bwys y dyfyniadau a gododd Thomas Wiliems yn wreiddiol o gopi Salisbury. Mae popeth arall o'i cwmpas yn ychwanegiadau ganddo dros y blynyddoedd nesaf. Wel, gallwn fod yn weddol hyderus mae dyma'r dull gweithio a awgrymodd Salisbury iddo. Awgrymodd Salisbury un dull gweithio i Richard Longford, Humphrey Llwyd a Siancyn Gwyn, pan anfonodd atynt gopi o'i ddiarhebion Cymraeg, gan esbonio ei fod wedi gadael digon o bapur gwyn, sef y gofod gwag felly, rhwng y diarhebion, fel ei bod nhw'n gallu ychwanegu rhagor at y casgliad gan ei gosod yn ei lle cywir ar y ddalen. Rwy'n reit siŵr mae cyfarwyddiadau tebyg a dderbynio Thomas Wiliems o ran ychwanegu at y casgliad dyfyniadau. Ac mae'n wych bod y llawysgrif hon wedi goroesi, gan ei bod hi'n reit cipolwg prin i ni, ar sut oedd y geiriadurwr yn casglu tystiolaeth a deunydd crau yn y cyfnod. Fel y gwelwch, ychwanegodd Thomas Wiliems lu o eiriau a dyfyniadau newydd dros y blynyddoedd nesaf, hyd at o leiaf blynyddoedd cynnar yr ail ganrif ar 15, a barnu wrth ansawdd amrywiol yr sgrifen, y gwahanol bunnau ac inciau a ddefnyddiodd, yn ogystal â'r newidiadau gydag amser yn ei system orgraff, sef newidiadau gallwn reidyddiadau bras iddynt. Defnyddiodd y casgliad hwn yn helaeth wedyn wrth ysgrifen ychwanegu dyfyniadau o farddoniaeth at nifer o'i gofnodion yn y geiriadur, a gallwn dybio felly fod y llawysgrif hon ar ei ddesg yn barhaol yn ogystal â'r eraill sydd wedi eu colli, mae'n siŵr. Wel, ar droad yr ail ganrif ar 15, ar ôl dros 10 mlynedd ar hugain o waith caebarhaw yn casglu tystiolaeth o'r llawysgrifau, roedd Thomas Wiliems, a oedd bellach bron yn 30 oed, yn sylweddoli bod peryg mawr y byddai ei holl waith yn mynd i'r gwellt, fel y gwneithau cynlluniau geiriadurol sawl un o'i gyfoeswyr, Siôn David Rhys, Roger Morris a David Powell, i enwi ond 3. A hithau'n unfed awr ar 10 anno, gwnaeth benderfyniad cwbl chwyldroadol, newidiodd ei gynllun yn llwyr. Cymerodd eiriadur Lladin Saesneg sylweddol yr argraffydd ifanc o Gaergrawnt Thomas, Dictionarium Linguae Latinae et Anglicanau, a gyhoeddwyd gan wasg Prifysgol Caergrawnt yn 1587. Cyfeirir at y geiriadur hwn yn aml fel Thomasius. Yn sylfaenol, atgynhyrchodd Thomas Wiliems rannau Lladin y geiriadur hwnnw a chyfieithu'r diffiniadau Saesneg i'r Gymraeg, gan amlhau geiriau yn y diffiniadau Cymraeg ac ychwanegu rhai dyfyniadau enghreifftiol. Am 2 flynedd, rhwng 4 Fai 1654 ac 8 Hydref 1616, cofnododd y cyfan gan gyfieithu wrth weithio. Yna, am flwyddyn gron, o 8 Hydref 1616 tan ail Hydref 1617, aeth drwy argraffiad diweddarach o Thomasius, sef argraffiad 1596 yn ôl pob tebyg, gan ychwanegu geiriau newydd mewn atodiad ar ddiwedd y drydydd gyfrol, neu ei cynnwys yng nghorff y geiriadur, os o'i lle. A mae'r cam olaf hwn yn profi ei ddycnwch a'i ddyfalbarhad eithaf mwyn sicrhau'r safon uchaf posib ar gyfer ei waith. Gallai'n hawdd fod wedi rhoi'r gorau iddi ar ôl cyrraedd diwedd argraffiad 1587. Wel, roedd seilio geiriadur newydd ar un a oedd eisoes wedi ei gyhoeddi yn ddull hollol safonol o lunio geiriadur ar gyfer y wasg argraffu yn y cyfnod hwn, gan ddefnyddio'r un dangos eiriau a
chyfieithu'r diffiniadau. Dyna a wnaeth William Salisbury yntau wrth seilio eiriadur ar batrwm gwaith John Palsgrave, Le Clarissement de la Langue Françoise, 1530, geiriadur i ddysgu Ffrangeg i Saeson. Wrth gwrs, mae'n ddull sy'n parhau hyd heddiw. Mae geiriadur yr Academi, enghraifft, yn seiliedig ar ran Saesneg Ffrangeg geiriadur Harrops, Shorter English and French Dictionary 1975. Nid yn unig mae'r dull hwn yn cynnig cronfa hwylus o eiriau a diffiniadau ar gyfer geiriadurwr, ond yn y gorffennol hefyd byddai'n lleihau gwaith yr argraffydd, gan fod cysodi hanner y geiriadur o brint yn llawer haws na chysodi'r cyfan o law ysgrifen. Wel, roedd geiriadur Thomas yn ei dro wedi seilio ar eiriadur Lladin Saesneg Lladin Saesneg ef ar ddau eiriadur blaenorol, sef argraffiad 1583 o eiriadur Lladin Groeg a Ffrangeg Guillaume Morel, ac yn ail ar thesaurus Lladin Saesneg Thomas Cooper 1565. Gwaith a seilwyd ar eiriadur cynharach Thomas Eliot, a oedd wedi dibynnu'n drwm ar eiriadur Lladin 1512 yr enwog Ambrosius Calipinus o Bergamo yng Ngogledd yr Eidal. Mae geiriadur Thomas Williams yn perthyn yn gadarn felly i'r un traddodiad Calipinaidd rhyngwladol hwn. Ond lle mae cofnodion Saesneg Thomasius gan fwyaf yn detholiad o eiriau wedi'u tynnu o eiriadurion blaenorol, mae cofnodion Cymraeg Thomas Williams yn waith gwreiddiol yn yr ystyr mae ef ei hun sydd wedi dewis a dethol y geiriau cynnwys yn y diffiniadau Cymraeg. Mewn gwirionedd, mae geiriadur Thomas Williams yn ffrwyth dau draddodiad, y traddodiad Calipinaidd rhyngwladol ar y naill law ac ar y llall y traddodiad brodorol Cymraeg o gasglu at ei gilydd eiriau anodd o destunau llenyddol, yn enwedig o farddoniaeth, a'i hesbonio a chyfystyron mewn Cymraeg cyfoes, gan enghreiffdio ei defnydd gyda dyfyniad o destun llenyddol. Wel, rwy'n tybio mewn gwan galondyd llwyr y mabwysiadodd Thomas Williams y cynllun newydd hwn i lunio geiriadur Lladin Cymraeg, yn hytrach na'r un Cymraeg y bu'n paratoi deunydd ar ei gyfer am gymaint o flynyddoedd. Y broblem fawr a'i hwynebau bellach oedd beth i'w wneud ar holl ddyfyniadau enghreifftiol yr oedd wedi'u casglu. Tystio i ddefnydd dangos eiriau a wna dyfyniadau enghreifftiol mewn cofnod geiriadurol fel arfer, ond Lladin bellach fyddai'r dangos eiriau. Felly, yr unig beth y gallai ei wneud oedd defnyddio'r dyfyniadau i enghreiffdio defnydd geiriau Cymraeg yn y diffiniadau, fel y geiriau aban, midlan a carthan yma, i gyd yn golygu'r rhyfel neu brwydr. Byddai wedi llwyr sylweddoli mai dyna oedd man gwan y cynllun newydd hwn, ac o ganlyniad aeth ati yn y rhagymadrodd i hyrwyddo ei waith fel geiriadur y ddwy iaith, y Lladin a'r Gymraeg. Trysawr yr iaith Ladin a'r Gymraeg, bod yr is-teitl rhwysgfawr, y geiriadur cyfoethocaf a helaethaf o'r wir ddilediad Britanaeg yn cyfateb yn nes at ei fwriad gwreiddiol. Ystyriai gwaith felly yn ddau eiriadur, sef dictionariwm o eiriau Lladin ar y naill law a geiriadur Britanaeg ar y llall, sef casgliad neu thesaurus o eiriau Cymraeg. Wel, fel un a fi'n dist i ddylanwad pellgyrhaeddol y don gyntaf o lyfrau Cymraeg i gael eu cynhyrchu gan weisg argraffu, fel cyhoeddiadau William Salisbury, Beibl William Morgan ac ati, mae'n hawdd gweld pam yr oedd cynhyrchu fersiwn print o eiriadur mor bwysig i Thomas Williams. I gael dylanwad eang fel y cawsau geiriadur print Thomasius, roedd rhaid dyblygu copïau o eiriadur yntau, a'r peiriant argraffu oedd yr ateb. Dyna'r unig ffordd i gyrraedd yr holl ysgolheigion athrolithgar a phobl gyffredin holl Gymru benbaladr y mae'n eu cyfarch yn ei ragymadrodd.
Mae'n ymddangos yn debygol iawn fod ei gyfaill John Edwards o'r Plas Newydd yn y Waun wedi addo gofalu am argraffu'r geiriadur ac ysgwyddo'r gost. Yn 1617, ar ôl archebu cyflenwad o bapur yn gynharach yn y flwyddyn, ac ar ôl derbyn llawysgrif y geiriadur gan Thomas Wiliems, cychwynodd John Edwards a chydweithiwr wneud copi glân o'r cyfan ar gyfer yr argraffwyr yn Llundain. Ac yn ffodus iawn mae'r copi hwnnw wedi goroesi, ac mae bellach yn rhan o gasgliad borgyntyn yma yn y llyfrgell. Ar y dalen flaen, cofnododd John Edwards ei enw gydag arwyddau'r ei deulu a fyno Duw Derfydd. O danodd mewn inc llawer pylach ceir yr enw Anes Clay, ac mae'r ymarfer pin uwchlaw yn yr un llaw, fel y gwelir o gymharu'r ddwy a ffawr. A'i disgybl tybed i John Edwards oedd Anes Clay, ac ai hi a'i cynorthwyodd i wneud y copi hwn. Yn sicr, mae arddull ei hysgrifennu yn debyg, a byddai'n braf gallu ychwanegu ei henw hi at y nifer prin o ferched a restrir fel ysgrifwyr yn repertory Daniel Hughes. A byddai E.D. Jones yn sicr wedi bod yn bleidiol dros wneud hynny. Wel, dyma ddalen o'i gwaith taclus, a hon yn llaw John Edwards. Fel y gwelwch, defnyddiodd inciau o wahanol liw fel cyfarwyddyd i'r argraffwyr ar sut i osod gwahanol elfennau'r cyfnodion. Coch ar gyfer Lladin, i'w osod mewn ffont Rufeinig, D ar gyfer y diffiniadau Cymraeg, ffont italig, wedyn enwau awduron mewn piws a dyfyniadau mewn gwyrdd, a byddai cyfarwyddyd o ran ei gosod hwythau. Ond, yn anffodus, yn 1613, derbynio John Edwards ddirwy enfawr am ei recusantaeth, a dyna roi stop ar y trawsysgrifiau, a hwythau wedi cyrraedd mor bell ar gair indeclinabilis, heb bod ymhell iawn o hanner ffordd drwy'r gwaith. Roedd hyn yn drasied i llwyr o safbwynt Thomas Wiliems, ac anghofiodd pawb am gopi John Edwards. Yn dilyn marwolaeth Thomas Wiliems tua 1622, dychwelwyd y geiriadur i wydyr i ofal Sir John Wynne, ac ar ôl ymgynghori ei gyfaill Robert Vaughan yn yr Hengwt, anfonwyd y gwaith at John Davies o Fallwyd, gan obeithio y gallai ef adfer y sefyllfa. A fi ddim ar ôl yr hanes hwnnw heddiw, mae E.D. Jones, J. Ceirwyn Williams a Caryl Davies ac eraill wedi ysgrifennu'n fanwl ac yn ddifyr am y bennod honno yn hanes y geiriadur. Ond yr hyn sy'n bwysig i ni i'w wybod yw fod John Davies wedi gwneud defnydd helaeth iawn o eiriadur Thomas Wiliems ar gyfer eiriadur ef, ei dictionarium duplex, a gyhoeddwyd yn Llundain yn 1632. Mae'n cydnabod hynny yn ei ragair, ond nid anheg fyddai dweud mae geiriadur Thomas Wiliems wedi ei olygu'n chwyrn iawn yw ail ran geiriadur deiran John Davies, ac gwelir ôl ei ddylanwad yn drwm hefyd ar y gweddill, yn enwedig yn y botanologiwm, sef y rhestr o lysiau, a'r dyfyniadau enghreifftiol yn rhan gyntaf y geiriadur, sef y rhan Gymraeg Lladin. Gallwn dybio mai defnydd helaeth John Davies o waith Thomas Wiliems yw un o'r prif resymau dros esgyluso gwaith Thomas Wiliems dros y blynyddoedd, gan fod pobl wedi cymryd fod popeth o werth gan Thomas Wiliems i'w gael yng ngeiriadur Davies. Ond eto, nid oes dwy waith, mae y prif reswm dros esgyluso ei waith yw'r ffaith na chafodd y geiriadur ei argraffu, ac iddo aros mewn un copi. Yn syml, doedd pobl ddim yn gwybod amdano, a doedd y geiriadur felly ddim yn adnodd hygyrch a hylaw fel y dylai pob geiriadur fod. Cafodd geiriadur John Davies ar y llaw arall ei gylchredeg yn eang gan fod cannoedd o gopïau wedi'u cynhyrchu, ac maent yn dal yn weddol hawdd i'w prynu hyd heddiw. Os cymharwn gofnodion Thomas Wiliems cyn ac ar ôl iddynt fynd drwy'r felyn olygyddol John Davies, fel yn y sampl ar hap hwn,
Gwelir tuedd amlwg I leihau nifer y cyfnodion ac I olygu'r rheini yn bir chwyrn. Ffafriau John Davies diffiniadau cryno un gair dros esboniadau llawnach a gwyddonadurol ar brydiau Thomas Williams. Fel y dywedodd E.D. Jones, the revision was drastic and thorough, and little remains in the printed version of the characteristics of Thomas ap William. Mae'r characteristics y cyfeirio E.D. Jones atynt yn cynnwys diffyg cysondeb, iaith a ffurfiau, ac awydd Thomas Williams I ddangos copia yr iaith Gymraeg, sef cyfoeth ei geirfa ac ystwythder ac amrywiaeth eich ystrawennau. Yr holl bethau a'i gwneud hi'n gyfrwng cwbl addasg ar gyfer trafod disg yr oes. Yn yr agwedd hon, roedd Thomas Williams yn ddisgybl amlwg I William Salisbury, ac mae'r cysyniad hwn o copia yn ymestyn I ffurfiau geiriau a'i horgraff. Nid anwybodaeth na blerwch golygyddol ar ei ran yw'r diffyg cysondeb sydd yma, ond awydd I ddangos cyfoeth yr iaith ysgrifenedig, a hynny mewn cyfnod pan nad oedd system sillafu safonol gan y Gymraeg, system a fyddai'n datblygu wrth gwrs o ganlyniad I dwf yr argraffwasg. Yn ei ragymadrodd i'r geiriadur, esboniodd iddo ddewis defnyddio orgraff traddodiadol y llawysgrifau, gan mai dyna a fyddai fwyaf cyfarwydd I Gymru Cymraeg cyffredin y pryd, yn hytrach na'r orgraff newydd dieithr a ddyfeisiwyd meddai i'r dysgedi gwrau. Ceir yn aml o fewn un cofnod eiriau mewn orgraff Cymraeg canol, Cymraeg cyfoes nesaf a Cymraeg cyfoes nesaf at ei gilydd. Yr union math o ymrywio sy'n gyffredin mewn testunau llawysgrifol. Roedd John Davies ar y llaw arall wedi ei hyfforddi yn ieithydd, wedi cyhoeddi llyfr gramadeg ac wedi delio'n helaeth ar gweisg argraffu. Ceisiodd ef osod safon yn ei eiriadur, ac roedd cysondeb ffurfiau orgraff yn gyson, orgraff gyson a chyfoes yn bwysig iddo, a hefyd arddull gryno ddiwastraff. Mewn gwirionedd, yr hyn a welwn wrth gyfosod geiriadur Thomas Williams a dicsionariwm duplex John Davies Mallwyd yw cyd-daro rhwng dau gyfrwng disg. Dull y llawysgrifau ar y naill llaw, lle bu arferion ysgrifennu Cymraeg canol yn graddol esblygu'n Gymraeg diweddar cynnar dros flynyddoedd, a lle mae ambell I air neu gystrawen ganoloesol yn cyd-orwedd yn gwbl hapus ar bwys iaith fwy cyfoes. Ar y llaw arall, ceir iaith mwy safonol fod yn ei horgraff a'i ffurfiau gan yr awduron hynny a ysgrifennau ar gyfer y cyfrwng print. Yn gyffredinol syml, dull yr awduron pabyddol ar y naill llaw a dull yr awduron Protestannaidd ar y llall, fel yr agrymodd yr Athro Ceirwyn Williams. Ond dyma reswm arall dros esgyluso geiriadur Thomas Williams. Wrth i'r diwylliant print datblygu, gall yn dybio fod iaith ag orgraff Thomas Williams yn cael ei ystyried yn hen ffasiwn ac yn perthyn i'r oes a fi ac yn anghymwys efallai ar gyfer y dyfodol. Wel, edrychwn ar ambell agwedd o'r geiriadur ei hun. Dylwn ni esbonio mod I wedi bod yn trawsysgrifio'r geiriadur yn raddol dros y 2 flynedd diwethaf gyda'r bwriad o gynhyrchu golygiad yn y pen draw. Ond o gofio fod y geiriadur wedi ei ysgrifennu ar tua 1,500 o dudalena, dydy'r pen draw ddim yn rhy agos ar hyn o bryd, mod I bellach dros dreian o'r ffordd. Wel, mae'r agoriad hwn o'r ail gyfrol yn gwbl nodweddiadol, gyda rhai ychwanegiadau ar ymyl y ddalen neu rwng llinellau. Dyma ddalen arall o adran Haich gyda fy ngolygiad una ar y dde, a chofnod Lladin Saesneg Thomas yn dilyn pob cofnod gan Thomas Williams, fel bod y llarllenydd yn gallu cymharu'r ddau a gweld yn union pa eiriau a pha wybodaeth newydd a ychwanegodd Thomas Williams ei hun. Cymerwn y cofnod syml hwn ar y gair hermaphroditus. Mae Thomas Williams yn cyfieithu'n union yr hyn sydd gan Thomasius. He that is both man and woman, hwn sy'n ŵr ac yn wraig. Yna mae'n ychwanegu 2 air arall
y gwir amdanynt, sef cadwraig a mapferch. Y cyntaf ohonynt yn digwydd mewn dyfyniad gan Iolo Goch. Dydy'r cwpled hwn ddim yn cyfateb i'r hyn a geir yn y golygiad safonol o waith y bardd hwnnw, a bydd olrhain yr holl ddyfyniadau yn waith diddorol, ac yn debygol o dystio i destunau sydd wedi eu colli bellach. Hyd y gwelaf mae Thomas Williams wedi cynnwys neu wedi bwriadu cynnwys o leia pob cofnod oedd gan Thomasius, ond at hynny mae hefyd wedi ychwanegu cofnodion o ffynonellau eraill. Mae rhain yn ddiddorol gan ei bod yn awgrymu i ni pa ffynonellau eraill oedd ganddo wrth law. Edrychwn ar ambell un. Cymerwch y gair herniaria, y cofnod ar herniaria. Ar enw Cymraeg Llengyclus, yma'n enghraifft o lysiein yn cael ei enwi ar ôl yr rhan o'r corff neu'r afiechyd y defnyddir y lysiein arbennig hwnnw i'w drin. Fel herniaria ei hun, hernia felly, a rupture yn Saesneg. Mae Thomas Williams yn nodi iddo gael yr wybodaeth yn ei gofnod o Holerius, sef gwaith Jacobus Stempanus Holerius, meddyg a raddiodd ym Mharis yn 1536, ac y gyhoeddodd nifer o lyfrau ar law feddygaeth yn ail hanner yr 11th ganrif ar 15. Dro arall ychwanega Thomas Williams wybodaeth at gofnod sydd eisoes gan Thomasius, enghraifft dan y gair alces, sef rhyw fath o anifel tebyg i garw, neu elc, lle mae cofnod Thomasius yn gorffan gyda'r dyfyniad o waith Pliny. Mae Thomas Williams yn ychwanegu gwybodaeth o De Miraculis Occultis Naturae, cyfrol gan feddyg o Seland yn yr Iseldiroedd, Levinus Lemnius, sy'n ymdrin ar hyfeddodau'r byd natur. Yn aml, gyda chydig bach o ddofal barhad, mae'n bosib lleoli'r union wybodaeth, fel yn yr achos hwn, lle mae Lemnius yn sôn am rinwedd carn yr anifel hwn i achau deoddefwr o haint dygwydd, sef epilepsi, haint disgyn lawr felly, yn enwedig osod darn o'r carn mewn modrwy a'i rwbio wrth ran o'r corff. Yn annibynnol hefyd ar Thomasius, dyfynna enghraifft o epigramau Martial, sef y bardd Rhufeinig Marcus Valerius Martialis, hefyd o ramadeg yr ysgolhaig Thomas Liniker, a fi farw yn 1524, ac o waith yr enwog Rembertus Dodoneus, y meddyg a llyseiwr o Flandris, a fi farw yn 1585, a nifer o rei eraill. Dyfynna hefyd yn weddol aml o eiriadur Ambrosius Calipinus, sef hen daid Thomasius yn yr achres eiriadurol, fel y gwelsom. Cyhoeddwyd hwn yn gyntaf yn 1512, ac mae'n debygol iawn mae o'r argraffiad hwnnw y dyfynnau Thomas Williams. Wel, mae'n amlwg felly fod gan Thomas Williams fynediad at nifer o lyfrau a ystyried yn bwysig yn oes y dadeni. Yn sicr byddai llyfrau o'r fath wedi costio cryn dipyn o arian, a go bryn y byddai ef ei hun wedi ei gallu ei fforddio, yn enwedig o gofio iddo gwyno am golled ariannol yn sgil neilltuo'i amser i'r geiriadur yn lle ei waith dyddiol fel meddyg. Felly, tybed yn ble llwyddodd i weld y llyfrau hyn. Y lle tebycaf yw llyfrgell Plas Gwydr, boed honno'n llyfrgell ffurfiol, fel roedd gan John Dee yn y cyfnod, neu'n stafell olau gyda bwrdd addas a chasgliad o lyfrau mewn cistiau, fel a geid yn aml iawn mewn tai bonheddwyr yn y cyfnod. Gwyddom i sicrwydd fod yna gasgliad da o lyfrau a llawysgrifau o ddyddiau Morris Wyn ymlaen yng Ngwydr, a chyfeirio Thomas Williams at ei garedigrwydd ef yn caniatáu iddo oll fwyniant ei lyfrau, ar dechrau ei yrfa, a'i fab Sir John Wyn, yr un fath yn ddiweddarach. Tynnodd Brithydaled Williams sylw at y ffaith fod Edmund Pris, un arall o ddisgyblion Gwydr, yn cyfeirio mewn cywydd at weithiau rhai o awduron pwysig cyfnod y dydeni a geid yn y plas, Euclid, Sebastian Münster ac Orons Fine. Byddai'n wych dod o hyd y gyfeiriad at un o'r rhain yng Geiriadur Thomas Williams. Gwyddom hefyd
bod casgliad o lawysgrifau yno, gan gynnwys llawysgrif a roddodd taid John Jones o gallu lyfdu ei benthyg i Morris Wyn. Ac mae'n debygol fod llawysgrifau wedi hysgrifennu yno hefyd, a bod Thomas Williams ei hun wedi bod yn rhan o'r gweithgarwch copïo hwnnw, fel y trafododd Dr Griffith Antur yn ddiweddar. Yn sicr byddai ysgrifennu gwaith ar raddfa'r geiriadur yn gofyn nid yn unig am lyfrau cyfeiriol diri, ond hefyd am gyflenwad digonol o bapur a'r offer angenreidiol fel pinnau ysgrifennu, cyllyll a chrafwyr ag ati, a chynhwysion addas i gynhyrchu inc, heb sôn am fwrdd neu arwyneb addas a gola da. Wel, soniais gyna am y geiriau newyddion y cyfeiriau Thomas Williams atynt. Y geiriau hynny a ychwanegwyd yn ddiweddar at yr iaith mwyn gallu trafod y ddisg newydd yn y Gymraeg. Yn ogystal y defnyddio'r iaith yn llwyddiannus ym myd busnes, byd y gyfraith ac ati. O ddefnyddio system chwilio ILEX, rhaglen olygu Geiriadur Prifysgol Cymru, cawn fod dros 2,300 o eiriau yn digwydd am y tro cyntaf yng Geiriadur Thomas Williams. Wrth gwrs, mae'n ddigon posib bod canran go dda o'r rheini eisoes yn yr iaith yn barod, ond nad ydynt ar glawr mewn testunau a ddarllenwyd ar gyfer ECPEC. Mae nifer eraill wedyn yn eiriau sydd wedi ei ffurfio'n bwrpasol o elfennau oedd yn y Gymraeg yn barod fel arnofio, sy'n gyfeithiad union o elfennau'r Lladin supernato, Saesneg to float felly. A dyma sampl bychan iawn o ragor ohonynt yn cynnwys adlewyrchu, anghyffredin, aildrefnu, llawfeddyg, llyfrgell, prifysgol ac yn y blaen. Mae nifer fawr ohonynt yn gyffredin hyd heddiw, cawsant ei derbyn gan ei bod yn swnio fel Cymraeg. Ond tipyn fwy o eiraidd mae'n siŵr fy'r croeso i eiriau fel apurio yn yr ystyr dechnegol o to appear, felly mae'n llys barn, morgait, conduit, horse litter, condition, cwestiwn a cwestiynau, delifro, occupeo, iwsio ac ati. Geiriau sy'n ymddangos am y tro cyntaf yng nghyfnod y dydeni, ond nid yng Geiriadur Thomas Williams o reidrwydd, ond fe gwelir ef yn ei defnyddio ac yn ei treiglo yn union fel peitaint yn eiriau Cymraeg. Enghraifft, mae'n sôn am natur a chondisiwn da. Wel, mae rhan fwyaf yn fenthygiadau neu o bosib o'r Saesneg neu o bosib o'r Lladin ar oes y Saesneg. Nid Thomas Williams oedd yr unig un oedd yn ceisio cynyddu geirfa'r Gymraeg ar y pryd. Yn ôl cofnodion ECPEC, ceir dros 2,000 o eiriau yn digwydd am y tro cyntaf yng ngweithiau William Salisbury, ac ym Meibil 1588, William Morgan, ceir 1,100 o eiriau yn digwydd am y tro cyntaf, ac mae bron 200 o'r heini i'w cael hefyd yng Geiriadur Thomas Williams, gan awgrymu ei fod yn gyfarwydd ar Beibl Protestanaidd hwnnw, hyd yn oed os nad yw'n gynnwys yn ei restr o ffynonellau ar ddechrau'r Geiriadur. Ond nid yw'r rhestr honno yn gynhwysfawr o bell ffordd. Ond nid oedd y cynnydd hwn yng ngeirfa'r Gymraeg yn yr eirfa yn unigryw i'r Gymraeg. Cafwyd cynnydd mawr tebyg yn yr iaith Saesneg yn y cyfnod. Iaith y bu'n rhaid iddi frwydro yn llawer caletach na'r Gymraeg i ennill statws fel iaith disg yn Lloegr, gan nad oedd ganddi gyfundrefn farddol a oedd wedi mawrygu'r iaith am ganrifoedd, fel oedd gennym ni yma yng Nghymru. Meddai John Simpson, the late 16th century saw a peak in neologisms as words flooded into English from other languages as a result of trade and exploration, and native coinages too increased in number as the language grew in strength. Ond yn 1614, yr union flwyddyn y dechrau Thomas Williams ysgrifennu Geiriadur, cyhoeddodd Robert Cowdrey a table alphabetical, geiriadur syml ar gyfer pobl gyffredin, yn esbonio ystyr geiriau anodd, hard words, sef bathiadau newydd neu fenthygiadau o ieithoedd eraill. Geiriau braidd yn ddiaeth ar y pryd, ond sydd bellach, fel y gwelwch o'r dalennau hyn, bron i gyd yn gwbl gyfarwydd i ni heddiw. I bob pwrpas,
Geiriau newyddion Thomas Williams yw hard words Robert Cowdrey, ac yn aml gwelir Thomas Williams yn gosod gair newydd dieithr yn ei ddiffiniadau ar bwys geiriau neu ymedroddion Cymraeg sy'n ei hysbonio. Enghraifft, dan canalis mae'n rhoi condit i gyfieithu y conduit, ond mae'n esbonio wedyn drwy ychwanegu'r ymadrodd cafn i ddwyn dŵr. Wel, agwedd ddiddorol arall, just wrth fynd heibio, yw'r geiriau tafodieithol y mae Thomas Williams yn ei cynnwys. Ac yn hyn eto mae'n dilyn William Salisbury a'i ddiddordeb amlwg gyntaf yn y tafodieithoedd. Dyma ambell enghraifft heb gynnwys cofnod cyfatebol Thomasius y tro hwn. Y labeli a ddefnyddio Thomas Williams yw deheu perthig am iaith y de, fel enghraifft rhesotyn dan carbo am farworin, sgrogell dan harpago am ryw fath o bolyn i bysgota corff marw allan o ddŵr, a damchwain dan fortuna am damwain y gogledd felly. Hefyd, ceir geiriau bywys fel gewau yma dan helfo am rywun sy'n sglaffio bwyd. Rhai eraill am Montgom, sef Sir Drefaldwyn, fel Cethynlliw dan Badiws am liw brown, cochlyd, a Maharen o dan Ferfex am Weather, sef hwrdd wedi ysbaddu. Ond yn olaf am heno, un o'r agweddau pwysicaf ar y geiriadur yw hyn a ddysgwn am diddordebau meddygyniaethol Thomas Williams. Ceir llawer iawn o wybodaeth yn ei gofnodion, yn ychwanegol at yr hyn a geir gan Thomasius, am lysiau meddygyniaethol, afiechydon, clefydau a'r hanau'r corff. Gwelwn ei restr ffynonellau ar ddechrau'r geiriadur i fod yn dyfynnu o 20 ar rhagor o hen lyfrau meddygyniaethol Cymraeg, ac at yr heini mae'n dyfynnu fel y gwelsom o weithiau meddygon pwysig yr oes, fel Dodoneus, Stempel ac Lemnius. O'i cymryd ynghyd, mae'r cofnodion hyn yn rhoi ni syniad o hyd y lled gwybodaeth feddygyniaethol ymarferwr proffesiynol yn Nyffryn Conwy yn chwarter olaf yr 11 ganrif ar 15 a dechrau'r ail ganrif ar 15. Yn aml, lle ceir diffiniad syml o enw llysein gan Thomasius, ceir disgrifiad llawn gan Thomas Williams yn cynnwys ei enwau amrywiol, ei rinweddau meddygyniaethol, ei nodweddion ffisegol mwyn gallu adnabod yn y maes, a gwybodaeth am ba ardal y mae'n tyfu, os yw'n llysein prin, a chyfarwyddyd wedyn ar sut i'w ddefnyddio. Enghraifft, dan Ferbasgwm, ceir 12 o enwau Cymraeg hyfryd i gyfateb i'r tri gan Thomasius. Clust y Tarw, Pais y Melynydd, y Dew Banog, y Flewynog, Canwyll yr Adar, Tap'r Mair, Tap'r Dinos, y Ddeilen Felfed, y Banog, y Fantell Lwyd, Llysiau'r Emrod neu Glwy'r Marchogion. 7 ohonynt wedi eu cofnodi am y tro cyntaf gan Thomas Williams, sy'n ar enwan disgrifion dda nodweddion y planhigyn hwn, a'i flodyn tal a'i ddail hynod. Yna, ychwanega wybodaeth am rinwedd y llysein i drin clwyf y marchogion, neu chwydd arall, fel gawt. 2 unt wedi eu curo neu berwi, neu nelu i estwng, sef lleddfu, y clefyd hwnnw, neu chwydd arall, neu ddolir y gawt. Mae hwn yn batrwm cyffredin drwy'r geiriadur. Yn arbennig o ddiddorol yw'r gwybodaeth am y mannau lle mae'r planhigion prinach neu gilydd yn tyfu, sef gwybodaeth pwysig i'r llyseidd a oedd angen dod o hyd i gynhwysion prin ar gyfer creu meddygyniaethau drudfawr. Enghraifft, esbonio Thomas Williams bod modd ffeindio asplenwm ar hen waliau cerrig Caerfyrddin, waliau'r drem yn siŵr, yn Abergwili, o bosib ar waliau'r Plas yr Esgob, a hefyd ar waliau'r hen gastell yn Rhiceth. A dyma lun dynes i wsos diwetha o enghraifft o gastell Aberystwyth. Mae'n bosib i Thomas Williams gael yr wybodaeth am Abergwili a Chyfyrddin gan William Salisbury, a fi yn Abergwili yn 1564 yn cynorthwyo Richard Davies i gyfieithu'r Testament Newydd. Tybed a fi Thomas Williams yno hefyd.
a gweld yr llysiau'n dros y fwy hun wrth gwrs. Ac unwaith eto, gwelwn Thomas Williams yma'n esbonio am ddefnydd meddygyniaethol y llysiau'n hwn, fel un sy'n llesol i'r iau a'r ddieg, sef y sblin, ac esbonia di-ddieg am hynny yw'r enw'n Gymraeg. Gan mai dyma'r enghraifft gynharaf o'r enw, mae'n ddigon posib mae Thomas Williams a'i bathodd o bosib wrth lunio'r cofnod hwn. Wel, unwaith y bydd y gwaith o drawsysgrifio'r geiriadur wedi gwblhau, bydd modd tynnu allan yr holl wybodaeth meddygyniaethol a llysieuol, mwyn cael syniad o gynnwys posib y llyfr meddygyniaethol a luniodd Thomas Williams ei hun, llyfr y mae'n cyfeirio ato yng nghorff y geiriadur, ond un a gollwyd ers yn gynnar yn ei hanes. Mae'n bosib mai dyma'r Book of Physical Directions and Receipts, un o'r ddau lyfr meddygyniaethol yn llaw Thomas Williams a welodd Humphrey Humphreys, Esgob Bangor, yn ail hanner yr ail ganrif ar 15. Mae'n debyg mae'r llall oedd ei gopi o lysieu'r William Salisbury. Wel, i gloi, nid yw Thomas Williams yn gorddweud wrth ddisgrifio'r geiriadur fel y trysawr ni bu erioed ei gyffelib yng Nghymru o'r blaen. A trysor yma yn yr ystyr benodol y drysorfa neu storfa o eiriau a gwybodaeth. Mae cyfoeth o ddeunydd yno a llawer o wybodaeth ddifyr am y Gymraeg a diwylliant Cymru. Ond, ar ddiwedd y dydd, yn yr oes sydd ohoni, a'r rhan fwyaf ohonom heb gael cyfle i ddysgu llawer o Ladin yn yr ysgol, os o gwbl, mae geiriadur y mae ei ddangos eiriau a'i feta iaith yn Lladin braidd yn ddiwerth, ac ni fyddai llawer o bwrpas i gyhoeddi'r gwaith yn y cyfrwng print yn unig erbyn hyn. Ar y llaw arall, mae'r cyfrwng digidol yn cynnig llawer o bosibiliadau, nid yn unig o ran chwilio am eiriau neu ymadroddion penodol, ond hefyd o ran amlygu'r geiriadur Cymraeg-Saesneg, Saesneg-Cymraeg enfawr sy'n llechu y tu ôl i'r llenni pan osodir cofnodion Cymraeg Thomas Williams ochr yn ochr a chofnodion Saesneg Thomasius. Byddai PDFs ar-lein wrth gwrs yn well na dim, ond byddai gwefan yn gallu cynnig llawer mwy. Ond yn sicr bydd angen cymorth i ddatblygu adnodd o'r fath, ond dyna fydd y benod nesaf yn hanes geiriadur Thomas Williams. Ond am heno, rwyf am adael i'r athro Ceirwyn gael y gair olaf. Cariad mawr Thomas Williams, meddai, oedd yr iaith Gymraeg, ac ni allai'n cael o'n beidio chynhesu ato wrth gofio mor galed y llyfuriodd drosti ac mor ychydig o glod a gafodd am ei galedwaith. Diolch yn fawr.